Serio, Ido, nie pozwolę ci uciec z domu, córko. Przepraszam cię, droga matko. Droga siostra, czmychnęła w daleką drogę. Nie turbuj się, gdyż ja, pokorna, grzeczna mała Lili, odnajdę ją dla ciebie. Czy ona naprawdę myśli, że mnie nabrała? Niech sobie myśli. Ha, ha! No to wieje, matko! Czyżbym znowu się spóźnił? Leć bezpiecznie, wiedźmuszu. Może kiedyś się spotkamy. Cześć, tato.